Nō tērā tau i whakatinanatia ai te whakaaro kia tū he kaupapa whakangungu i te taumata reo o ngā kaiwhakawā o Te Matatini i raro i te mana o Te Whare Wānanga o Waikato. Ko te aronga he whakatū paerewa mō ngā kaiwhakawā kapa haka o te motu. Kei a Hānia Douglas ngā taipitopito o te wā mō tēnei take. Ia tau tū ai te kapa haka i te Polyfest i Tāmaki, engari, i tēnei tau, kua whai wāhi mai he kaupapa hou. Ko ngā mātanga reo pērā ki a ngā ahurewa, pērā ki a Pou Temara, ki a Te Kāhautu Maxwell, ai, ngā tōhunga e pā ana ki te reo Māori, kei te titiro ki ngā mahi o rātou nei akonga mō te, mō te reo. Ehara i te mea he māmā te whakawā kapa haka, engari i tēnei tau, ka uaua, katahi ka uaua kē atu. Tō mātou tino maringa nui kua tae mai ētahi o ngā tauira kua puta te ihu i te Whare Wānanga o Waikato, ā, ko tērā Ā, i haere rātou i runga i te hōtaka i raro i te maru o Ahorangi Pou Tēmara rāua ko Te Kāhautu Maxwell. Kei konei ētahi o rātou. Nō reira, ko tā rātou mahi, ā, te whakatikatika, ā, i ngā āhuatanga katoa o te reo. Ahakoa te, ngā kaiwhiriwhiri e aromatawai ana ngā mahi runga i atamira, Kei te aramai, aromatawai hoki ngā kaiwhiriwhiri i runga i te atamira kaiwhiriwhiri. Ko te tau tuatahi tēnei e whakamātauria ai ngā pia o te kaupapa kaiwhakawā kapa haka i roto i te wāhanga o te reo. Kei te whaiwhai haere a Te Matatini i ngā kura tuatahi, i ngā kura tuarua, ā, mō tēnei āhuatanga o te reo. Ā, nā te mea ko te reo, ā, te pou tokomanawa me kī, o ngā mahi katoa. E ai ki a Te Kāhautu Maxwell, e rua ngā whenu matua o tēnei kaupapa, ko te taha ā-tuhi mō te reo kōrero, te reo tuhi, me ōna kārawarawatanga, me te whakatinana hoki i ngā mahi ka akona. E ai ki a Annette Wehi, he tohu tēnei o te pikinga o te kounga o te kapa haka puta noa i ngā reanga. Kei waenganui i ngā ture o Te Matatini, kei te mōhio te motu ināianei, kua uru mai te reo rangatira ki roto i te kōwhiringa matua me kī. Hei Te Matatini pea kitea ai ngā ika ā-whiro o tēnei kaupapa hei whakatairanga i tō tātou reo. Hania Douglas, Te Karere.